Mina olen Anu Pink ja 10 viimast aastat olen ma tegelenud peaaegu ainult sukkakodumisega. Igas piirkonnas tehti sukkad omamoodi ja need kõik erinevad üksteisest vägagi palju. Sukka alustamise juures on kõige tähtsam see, et sukk tuleks täpselt õige suurusega. Selleks tuleks jalg ära mõõta ja kududa sukk jalast natuke väiksem. Et siis jääb ta jalas pärast niivisi, et on täpselt ümber jala igalt poolt. Et niivisi tunneb sukka kandja ennast väga hästi ja kõige ilusam on ka vaadata. Sukka kudumist alustatakse enamasti siit põlvepealsest. Ehk siis see on nüüd alguse rida ja loodus tehti 5 eraldi vardale, mitte siis 2 vardale kokku. Ja selle sukka puhul siis on tegemist täiesti sellise tavalise loomisega ja tehakse siis 32 silmust siia vardale ära. Kui 32 silmust on ühel vardal täis, siis võetakse uus varras. Ja kuna need vardal on siin ikkagi nii palju tihedalt, et see varras välja ei kuku, siis ma saan siit kohe jätkata nii, et see esimene varras jääb lihtsalt siia rippu. Ja nüüd mul on vaja siis ringselt kuduma hakata. Ma pean hästi täpselt vaatama, et mul siin sellel ringil ei oleks pöörist sees, et ma mõnda varrast kogemata tagurpidi ei pane. Nüüd selleks, et mul siia auku ei tekiks, ma võin siis tõsta ja vahetada siis esimese varda esimese ja viimase varda viimase silmus oma vahel ära. Mul on see ring siin niimoodi ilusasti koos. Sukka kudumist alustatakse siis ülemisest servast. Ja kõige esimene osa on põlvepealne. Vahel on siin soonik, et ilusti ümber jala oleks ülevalt. Ja mõnikord on ka siis sellised ilusad sakid. Et sukka taha jääb sukka vikkel ehk sukka jutt. Ja selle sukka juti kõrvalt on siis ka sobilik neid silmuseid kasvatada ja kahandada, nii et sukk kandjal jääks hästi ilusti ümber jala. Et sukka sääre kudumise juures on siis kindlasti lisaks kasvatamisele ja kahandamisele ka mingi muster. Et mõnikord on see muster siis ühevärviline, mõnikord on see värviline. Et sellel sukkal on siis roositud kirjad ehk mustrid. Ja neid siis kootakse kummalegi jala küljele. Aga ülejäänud osa on lihtsalt valge. Kui sukal on sääre osa valmis, siis tuleb teha kand. Minul on siin praegu üks tore mustjala sukk. Ja mustjala oli selline paik, kus tehti ainult kolmnurkse põhjaga kandu. Nüüd selleks, et seda kolmnurkset kanda teha, siis kanna laka me koome ikkagi nii nagu tavalise kanna puhul 2 vardaga edasi tagasi. Ja mõlemad vardatäied, ehk siis need 2 vardatäitsit, võin ma kududa ka 1 vardale kokku. Alati küsitakse, et kui pikk see kannalakk tuleks teha. Ja päris hea on mõõta nii, kui panna see pooleks. Ja nad võiksid olla niivisi ühe pikkused. Nii, kui ma jõuan nüüd siia lõppu, siis siia lõppu ma tõstan siit 2 varda vahelt lõnga siia varda peale ja koon läbi keert silmusega. Et siis mul tekib siia selline koht, et siia lõppu ei jää auku. Ja nüüd jätkubki ringselt kudumine. Mul on siin nüüd varras sees. Ja kui ma nüüd need 2 varrast siit veel ära koon, siis teiselt poolt täpselt samamoodi korjan ülesse silmused. Kui see kannalakk on meil valmis, siis tuleb alustada kanna põhjaga. Kui sukka kudumine on jõudnud nii kaugele, et väikse varba juurde, siis peaks alustama otsa tegemist. Me oleme harjunud, et sokil on selline ümarots, aga vanasti tegid eestlased tihti peale ka selliseid sukki, millel otsad olid jala järgi. Ehk siis suure varba juurde tuli selline suurem osa ja alustati kahandamist siis väikse varba juurest ja alles hiljem siis suure varba juurest ka ja saadi selline ots ja siis oli kummalgi jalal erinev sukk. Et üks oli vasaku jalasukk ja teine oli parema jalasukk. Ja nii seisid need ilusti jalas. Nüüd selleks, et seda teha, ma pean siis otsustama kõigepealt, kas see on parema jala oma või vasaku jala oma. Ja ma alustan seda kahandamist siis ainult ühelt küljelt. Kuna see on parema jala sukk, siis me alustame selle otsa kudumist siit paremalt poolt, kui meil sukk on ees. Ja ma teen seda otsa kahandamist siis sellisel vanaeksel moel.
et kõige viimase varda silmuse koon parempidi ära ja tõstan ta järgmisele vardale. Ja nüüd tõstan järgmiselt vardalt kaks silmust temast üle. Ja sellega ma olen kolm silmust kokku kudunud. Nüüd selle saadud silmuse võtan siis uuele vardale ja jätkan ringset kudumist. Ja esialgu ma seda kahandust teen siis üle ühe rea, et see ei tuleks liiga järsk ja ainult paremal pool, kust mul väike varvas on. Nüüd niivisi ringselt siis edasi kududes ja üle rea ja hiljem ka igal real paremal pool siis kahandades. Ma koon nii kaugele, kuni ma jõuan selle kahandusega umbes poole vardani ja siis alustan ka teiselt poolt, kus mul on suur varvas. Et selle tulemusena ma saan sellise ilusa sukka otsa, mis on täpselt varvaste järgi. Siis kui sukk on päris lõpuni kootud, siis kõige esimene töö on see, et kõik need lõngaotsad, mis siia on tekkinud, need tuleb kõik ära peita. Et eriti palju on neid lõngaotsi siis, kui siin on palju värve ja keerulised mustrid, et siis nõela abil lihtsalt kõik need lõngad tuleb siis ajada siia teiste lõngade vahele nii, et nad siit välja ei vupsaks, et see kuskilt harnema ei saaks hakata. Ja kui see töö on tehtud, siis tegelikult on väga tark sukkad ära pesta. Ehk siis sellises käesoojas vees võib-olla isegi natukene lisada villapesuvahendit või seebivahtu ja siis lihtsalt niimoodi surudes need sukkad ära pesta, see ühtlustab selle koe hästi ilusaks, need sukkad näevad palju kenamad välja ja kõige lõpuks võib need sukkad siis liistu peal kuivatada.